Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, ƀuôn sang anih tơjĕ, gơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai. Kiăng kơ ană ƀuôn sang sem lăng mơ̆ng tơlơi pơhing, ƀôdah mơ̆ng tơlơi tar ƀar lŏn ala arăng dah hăng tơlơi ră ruai. Abih bang lŏn ala, brơi ih sem klă ƀuh, pơñen. Yua dah lu kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ ñu lĕ, mơ̆ klă kơ ană ƀuôn sang, yet lĕ kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta lĕ, tơ ñu sel luč hiam. Mrô sa. Mrô dua, brơi ih ƀuh klă. Ră anai, lŏn čar hlơi, grăp blan, grăp hrơi, rŭng yua kơ tơlơi lŏn ala. Sang dŏ anai, hma pơdai anai, čư̆ čan anai, kyâo pơtâo anai, teh tâo anai, lŏm ta. Anŭn anai brơi ih sem lăng, ih čăt mơ̆ng Google, ƀôdah ChatGPT, ƀôdah Gemini. Brơi ih ƀuh, mơ̆ng thế giới anai lĕ Việt Nam ñu yua đứng thứ nhất thế giới kơ tơlơi mơnuih ƀuôn sang rŭng kơ tơlơi lŏn ala. Čar arăng hmâo tơlơi rŭng anai lĕ, čar arăng lĕ ƀu djơ̆ yua tơlơi rŭng lŏn ala ôh, čar arăng rŭng khua kơ tơlơi mă bruă ƀu djơ̆ đôč. Tơlơi blah ngă anai, ƀôdah tơlơi bầu cử anai, tơlơi arăng rŭng ƀiă đôč. Samơ̆ đơ đăp kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam pă, grăp hrơi tăm Yuan iâu ñu kơ mơ̆. Tơlơi ană ƀuôn sang ur krao. Yua kơ tơlơi lŏn sang. Yua kơ tơlơi hma pơdai. Yua pă ñu ngă anŭn hơtŏ anai lĕ, hơdră kơ biă mơ̆ng kơ tơlơi khua phrâo anai tơlŏm, tơlơi djă bruă, kơ tơlơi ngă bruă anai. Anŭn mơi hmâo sa video ih lăng pơtlon anai kơ tơlơi ƀuh, tơlơi mơđung, tơlơi rup anai. Anai ană ƀuôn sang tơlơi rơnŭk rơnua, Yuan lĕ anŭn đất nước Việt Nam lĕ bình yên nhất. Anai, ƀing Yuan kơ tŏ pô anai. Yă, wơ̆t rup pô anai anai ur krao. Anai pơdơ̆ng ƀơi anăp đa tơlơi prăk anai. Đa kơ tơlơi lŏn anai. Đa kơ tơlơi bồi thường ƀu hmâo, tơlơi hiam ană ƀuôn sang, tơlơi ƀu hmâo, tơlơi prăk. Tơlơi ƀuôn sang. Tơlơi. Anai wơ̆t ƀing thương binh, ƀing thun tha than, ta mĭn anŭn ôh. Yua kơ anai. Rồi, anh em mình chú ý nhá. Bà Vân ơi, bà Vân ơi. Chuyện gì đây? Chuyện gì đây? Nao ƀơi anăp ƀing ƀan ta yơh. Ta klŏm, ta krŭng, ta mĭn ƀu dua. Đa ƀing kâo kŏng tĕk mang, anŭn prăk, ƀuh prăk. Căng lên mà đưa đi ra được chứ. Căng lên mà đưa đi ra được chứ. Ƀing thun đai ngă, ƀing ană, ƀing thun tha ñu ur krao biă. Ơi yă ñu anŭn ur krao. Ƀing amai ñu ur krao biă. Mà bây giờ là trước khi là anh em mình ra, xin gặp, xin gặp mới. Thì anh em mình như thế là làm cái việc như mọi lần anh em mình làm. Như mọi lần anh em mình làm. Đấy. Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh muôn năm. Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh muôn năm. Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh muôn năm. Đả đảo Sở Thương binh Xã hội tỉnh Thái Bình tham nhũng chính sách người có công. Đả đảo Sở Thương binh Xã hội tỉnh Thái Bình tham nhũng chính sách người có công. Đả đảo Sở Thương binh Xã hội tỉnh Thái Bình tham nhũng chính sách người có công. Yêu cầu chính phủ và Thái Bình thanh tra việc làm sai chính sách người có công tại Sở Thương binh Xã hội tỉnh Thái Bình. Yêu cầu thanh tra chính phủ và Thái Bình thanh tra việc làm sai chính sách người có công của Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Thái Bình. Yêu cầu thanh tra chính phủ và Thái Bình thanh tra việc làm sai chính sách người có công của Sở Thương binh Xã hội tỉnh Thái Bình. Yêu cầu tỉnh Thái Bình Lan, ƀôdah Canada, ƀôdah Thái Lan, ƀôdah Campuchia, ƀôdah Lào, mơsĕ anai. 1603 anh em chúng tôi. Anai prăk, prăk mơ̆n anai. Prăk. Thôi, anh em mình đi thôi. Mă anai. Leh dơ̆ng tơlơi lŏn ala ñu ƀơ̆ng mơ̆n anai. Čan ñu ƀơ̆ng mơ̆n, teh kơ ană ƀôn sang dŏ nơ̆ rê ñu ƀơ̆ng mơ̆n, ƀơ̆ng ƀu pĭ ƀu hmâo dŏ sang. Kơ̆t ñu ƀơ̆ng ƀơ̆ng sang yơh. Anŭn ñu lĕ ană ƀôn sang ta ƀuh. Ñu lĕ ta hĭ ngă mă lah, lơ ră hil ta. Pơ ră anai hiư̆m pă lĕ. Ih ƀuh yơh. Yuan ñu pô, ƀing djă hnŏ, ană kơ ñu pô mơ̆n. Ơi yă ñu pô mơ̆n. Hnŏ ngă mơ̆n, ăt ur mơ̆n. Či ƀai lĕ rơnŭk rơnua lŏn ala Việt Nam. Či ƀai lĕ bình yên, či ƀai lĕ. Ƀơi anih anai lĕ anih Quảng Bình ñu ƀă. Thôi, anh em mình chú ý nhá. Bà Vân ơi. Chuyện gì đây? Ƀing ñu ur tơ ƀing ñu iâu dân oan. Đa luč lŏn ala anai, đa luč prăk anai. Đa tơlơi mă bruă ñu iâu kông. Căng lên mà đưa đi ra đường chứ. Mơ̆ng hră pơar lĕ, ƀing ñu hmâo anăn, lĕ prăk ñu. Leh dơ̆ng lŏn ala ană ƀôn sang tui hlơi kiăng mă. Yơh. Anŭn tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ abih bang ayŏng adơi met wa ƀôn sang anai kơ pơklă. Tơlơi hơdră lĕ abih bang mơ̆ng tơlơi hơdip phiăn kơ ană mơnuih. Pă anih tơnao, pă anih tơdŏ, leh dơ̆ng kơm khŏm ta hmâo thâo krăn kơ ta pô. Leh dơ̆ng lŏn čar arăng hiư̆m pă, lŏn čar ta hiư̆m ƀơi. Pơ ti ta pô ta dŏ ngă hlŭn Yuan, ta ƀu djơ̆ hăng tui ñu ôh. Anŭn anai tơdah ană ƀôn sang ta tui hăng Yuan ñu anai, ta hmâo tơlơi hơdip mơ̆n. Ñu čai jel lah. Pơ Yuan ñu ur tơlơi prăk ñu ur mơ̆n. Prăk anai ñu ur anai prăk prŏng ur prŏng. Pơ ta ƀôn sang ta. Ta tŭ tŏ mơ̆ng thŭn 2002 đôč, thŭn 2001 đôč, ta pơkơdơ̆ng đĭ prăk lŏn ala ta pô. Hăng tơlơi đaŏ, ta nao hmâo tơlơi rơngiă kơ hơget ôh. Ăt ñu mă krư̆ kiăng ji mơ̆n. Pơ thŭn anai lĕ hiư̆m pă. Tơm thŭn, tŏ mơ̆ng thŭn 2003, thŭn 2004 truh ră anai. Mrô sa lĕ ta ƀuh hăng ƀing Yuan ñu mă mơ̆ng thŭn 2004 đôč. Ur kơ tơlơi Hoàng Sa Trường Sa mơ̆ng blung, leh ta ur truh kơ tơlơi lŏn ala. Khua kơ ñu, kiăng plih. Anŭn hơdră dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp hơdră ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klŭm abih bang bruă ayŏng adơi met wa. Yuan anai ñu prăp met kơ tơlơi ur. Lu mă tar mă ƀăk truh pơ anăp. Kơ tơlơi kiăng plih đảng kơ ñu pô. Khua plih khua kơ ñu pô. Anŭn brơi ană ƀôn sang ta khŏm răng abih bang. Ƀing ih anăm tŭ tơ ñu. Bruă ñu, ñu kiăng plih khua ñu, ƀu djơ̆ khua ta ôh. Khua ta lĕ, plơi pla ta hmâo laih, lŏn čar ta hmâo laih. Tơ ñu plih khua, khua ñu miền Bắc tih, khua ñu Trung Quốc tih, ñu kiăng plih tih. Bruă ñu anŭn. Pơ ta, ta kiăng hmâo khua ta hăng Yuan mơ̆n. Ta hăng Yuan ñu phara, ta ƀu djơ̆ khua hăng ñu. Ñu hơnai lĕ ñu mơ̆ng kiă kriê pơkŏ kơ ta đôč. Ană ƀôn sang ta ƀu kiăng tơ ñu ôh. Yua ƀu thâo năng ngă. Tơdah pơkơdơ̆ng tui hăng mơi anai pơhiăp đĭ. Ñu kiăng mơji, kiăng mă. Anŭn anai mơ̆ dŏ čar arăng. Tui ană plơi pla ta, ƀu thâo lŏn dŏ. Ƀu thâo nao ngă ôh. Jing hmư̆ hiăp hiăp kơ ñu jing. Jing dŏ hĭ hrăm tơ ñu ră anai. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mơđung hăng tơlơi ră lĕ. Kơ tơlơi mơdah anai, brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh klă. Tơlơi hơdip ta, hơget tơgiăng. Ƀu djơ̆ ta hơdip kiăng hơdip tơpŭk pul hăng Yuan. Yuan ñu prăk Yuan ñu, ƀu djơ̆ hăng ta ôh. Lŏn ala ta hmâo laih, hmâo pơdai ta hmâo laih, khua ta hmâo laih, pơtao ta hmâo laih. Kơnơ̆ng hơnai ta dŏ lĕ luh kơ Yuan đôč. Mơ̆ng kăl hrơi lăp. Jing, hơdră, arăng tơ mă bruă, arăng klah. Pô hlơi bia ñu ƀơi anih lŏn čar ta pơngơ tih. Pô anŭn iâu kơ lĕ ñu sĭt lĕ. Anŭn ta thâo mơ̆ hlơi bia kơ lĕ ñu pơ anŭn. Brơi ta ƀuh klă. Prăng. Ñu hlâo tơ kiaŏ tơ Prăng đôč. Ñu dŏ pơ anŭn. Brư̆ brư̆ truh anai. Ki kơdih ăt tơ Prăng mơ̆n. Brơi ñu glaĭ mơ̆ng pă ñu nao ñu glaĭ pơ anŭn. Hơnai arăng tơ mă bruă đa čar Prăng. Leh ƀing Yuan mơ̆ng pă ñu biă. Prăng mơ̆ čih lui. Tơlơi lŏn ala. Kơdrĕč guai, plơi pla, mơnuih phŭn. Prăng mơ̆ čih lui. Ăt Prăng mơ̆ brơi Yuan, anai mŭt tơma pơtăm pă. Yua mơ̆ng anai pơnăp lĕ, ta ƀuh lĕ. Ka hrơi mông ñu. Arăng iâu mông ƀơi, ñu čih lĕ mông anŭn yơh. Anŭn ană ƀôn sang ta brơi ta thâo răng. Ta kiă kriê wĕ sang anŏ, wĕ lăng wĕ ană dăm, ană dra, kơnung djuai plơi pla ta pô, anăm brơi lĕ hăng tui Yuan ôh. Huĭ dah, hrơi kơnh ƀôdah hrơi mơgi. Arăng či iâu đuaĭ, mông anŭn rơngot yơh, ană plơi pla ta hlơi tơ mă bruă kơ Yuan. Hlơi dŏ ñik ñak ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta pô ayŏng adơi ƀing wa. Anŭn mông anai mơ̆n čih tơlơi yit lĕ, bơni ta ƀă lŏn lai sem lăng mơ̆ng mơnit mông tơ ƀing ta, rơp rơnŭk. Bơni ƀing ta.